Ni igihugu mu kindi gihugu mu majyepfo ya Afurika hagati y'imisozi miremire. Icyo gihugu ni Lesotho, the kingdom in the sky. Ni igihugu dusanga muri South Africa hagati, ni ukuvuga ngo gihana imipaka na South Africa gusa. Ese byagenze gute kugira ngo igihugu cyisange mu kindi? Kurikira usobanukirwe. Lesotho ni igihugu gituwe n'abaturage barenga miliyoni 2. Gifite umurwa mukuru witwa Maseru. Cyahoze ari ubutaka bw'Ababantu b'Abasoto, ubwoko bwari butuye mu misozi ihanamye, hakonja kandi hakikijwe n'inzuzi nyinshi nka Senku River cyangwa se Orange River. Ubuzima bwari bugoye, ariko Abasoto bari abantu b'intwari. Bagiye barwanira ubutaka bwabo, barinda ubusugire bwabo. Umuco wabo, indirimbo zabo n'imyambaro yabo byose byahindutse intwaro mu rugamba rwo kuramira ubuzima bwabo. Ubwami bwa Lesotho bwatangiye kugengwa n'umwami Musheshe wa mbere, umuyobozi w'intwari wageze ku butegetsi ahagana mu 1820. Yakusanyije amoko menshi, arayahuza, ahangana n'abanzi barimo Abazuru ba Shaka ndetse n'abakoloni b'Ababiligi n'Abongereza. Musheshe ntiyari intwari gusa, ahubwo yari n'umunyabwenge. Yakoreshaga ibiganiro aho intambara y'imihoro yananiranye. Yari azi neza ko amahoro agira agaciro kurusha intambara. Yaje gushyiraho imipaka kugira ngo abashe kurinda ubwoko bw'abantu be. Ari naho twavuga ko Lesotho yatangiriye kuba nk'igihugu. Mu 1868, Musheshe yasabye Ubwongereza kumufasha kurinda igihugu cye. Icyari Lesotho cyahindutse British Protectorate, bahita bayita Busutoland. Igihe Afurika y'Epfo yabaga Union of South Africa mu 1910, Lesotho ntabwo yemeye ubwo bumwe, ahubwo yagumye ku giti cyayo. Lesotho yabonye ubwigenge ku itariki 4 Ukwakira 1966, iba Kingdom of Lesotho, ikomeza kugendera ku bwami. Uyu munsi iki gihugu kigendera ku bwami bwa demokarasi, ni ukuvuga ngo umwami aba ari umutware w'igihugu ariko adafite ububasha bwa politike nyabwo. Muri iki gihugu abaturage benshi baba mu cyaro bakomeje kubaho mu muco gakondo. Ubukungu bwabo bushingiye ku buhinzi, ubucukuzi bw'amabuye, by'umwihariko diyama ndetse n'ubucuruzi bw'imyenda. Abakerarugendo bakururwa n'imisozi yaho myiza miremire. Lesotho kandi iri mu bihugu bigira ibihe by'urubura rwinshi muri Afurika. Lesotho nicyo gihugu cyonyine muri Afurika kiri hejuru ya metero 1000 hejuru y'inyanja. Umusozi muto muri Lesotho ni metero 1400. Hari imisozi miremire cyane nka Tebana, Tenyana, umusozi muremure kurusha iyindi muri Afurika y'Amajyepfo, ukaba ufite metero 3482. Lesotho irimo ibice bikonja cyane kubera uburebure bwayo buhanamye. Urubura ruba ruhari mu mezi yo mu gihe cy'ubukonje, winter. Hari uduce tuzamo urubura rwinshi cyane kurusha utundi nka Tabaseka n'ahandi hatandukanye. Abakerarugendo bakunda kujya kureba urubura mu gace kitwa Afriski, kuko ari hamwe mu hantu hake cyane muri Afurika ubona urubura buri mwaka. Gushyingiranwa muri Lesotho bifite imico gakondo y'Ababasoto, ndetse hari n'uburyo bwemewe n'amategeko. Mu gushyingiranwa, ubukwe butegurwa n'imiryango yombi, ababyeyi n'abavandimwe bagira uruhare rukomeye. Hakoreshwa ibyo bita robora cyangwa se inkwano, umugeni ahabwa inka cyangwa ibindi by'agaciro n'umugabo we cyangwa umuryango we. Ubukwe bwabo kandi burangwa n'imbyino n'indirimbo z'Abasoto, harimo izivuga ubutwari, iz'urukundo n'izigisha ubuzima bw'abashakanye. Muri iki gihugu abantu bashaka guhitamo gukora ubukwe bwemewe n'amategeko cyangwa se bw'iyobokamana. Lesotho ni kimwe mu bihugu bifite ubwandu bwa sida buri ku kigero cyo hejuru cyane ku isi. Muri miliyoni 2.5 abantu bari hagati ya 20 na 23% babana n'ubwandu bwa sida. Mu bantu bakuru bari hagati y'imyaka 18 na 49, umuntu umwe muri 5 aba yanduye. Ni ukuvuga ngo ugiye nko mu kabari ugasangamo abantu 50, byibuze 10 muri bo baba banduye. Mu bagore ubwandu buri hejuru cyane kurusha abagabo, cyane cyane mu bakiri bato bari hagati y'imyaka 15 na 24. Ibi
bituma Lesotho kenshi ishyirwa mu bihugu 3 bya mbere ku isi bifite ubwandu bwa sida buri hejuru. Ese ni iki gitera ikwirakwira rya sida muri Lesotho? Bivugwa yuko iki gihugu kibamo ubukene bukabije, bityo bigatera abantu bamwe na bamwe gufata imyanzuro idakwiye kugira ngo babone imibereho, nko kwigurisha. Ikindi kandi abagabo bo muri iki gihugu bajya gushaka akazi muri Afurika y'Epfo, bakamara y'amezi menshi, bikarangira impande zombi hari abandi bantu baryamana, ibyo twakwita multi partners, bikoroshya ikwirakwizwa rya sida. Abaturage bo muri iki gihugu nta makuru bafite ku bijyanye na sida, nk'uko yandura, uko bipimisha ndetse n'uko wayirinda. Abantu bo muri iki gihugu bagira imico yo kutigengesera, harimo kutifata cyangwa guhabwa uburenganzira bwo kwihitiramo, cyane cyane ku bakobwa. Wakwibaza ku by'umubano wa Lesotho na Afurika y'Epfo. Lesotho ifitanye umubano wa hafi cyane na Afurika y'Epfo, kuko Lesotho iri hagati muri South Africa. Ibicuruzwa byinjira cyangwa ibisohoka bijya ku isoko mpuzamahanga byose binyura muri South Africa. Ibicuruzwa byinshi binyuzwa ku mupaka wa Maseru Bridge na Fixburg Border. Abasotho benshi bakorera muri Afurika y'Epfo, cyane cyane mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Kugeza n'ubu amafaranga y'abaturage ba Lesotho bakorera muri Afurika y'Epfo agira uruhare runini mu bukungu bw'igihugu. Amazi menshi anyobwa muri Afurika y'Epfo aturuka mu misozi ya Lesotho. Afurika y'Epfo yishyura amafaranga menshi Lesotho buri mwaka kugira ngo amazi yo mu misozi ya Lesotho agere mu mijyi nka Johannesburg. Ibi rero n'ibindi bitandukanye biri mu bikomeza umubano wa Lesotho na Afurika y'Epfo. Umutekano muri iki gihugu ntuhora uhagaze kimwe. Hari igihe uba ari mwiza, hari n'igihe uba wahungabanye bitewe n'impamvu zitandukanye. Hari ikibazo cy'ubujura bwibasira abaturage n'abashyitsi, cyane cyane mu mujyi wa Maseru. Ikindi kandi hari ahantu h'icyaro hari ikibazo cy'abantu bitwaje intwaro, cyane cyane mu turere twa Mokolongo na Tabaseka. Lesotho Mounted Police Service niyo polisi nyamukuru ishinzwe umutekano muri iki gihugu. Naho Lesotho Defense Force ni ifite inshingano zo kurinda igihugu, ariko hari igihe yajyaga irenga ku nshingano ikivanga muri politiki. Muri iki gihugu abakerarugendo basabwa kwitonda cyane, cyane cyane nijoro. Gusura uduce tw'icyaro bigomba gukorwa witonze, kandi akenshi uri kumwe n'uyobora urugendo. Ibihugu nka Amerika n'Ubwongereza bagira inama abantu babo bagiye gusura Lesotho ko bagomba kwitondera kwambara ibintu by'agaciro, bagomba gukoresha transport yizewe, kandi bagomba kugenzura amakuru ajyanye n'umutekano mbere yo gusura ahantu runaka. Lesotho, kimwe n'ibindi bihugu byinshi bya Afurika, ifite indyo gakondo. Abaturage benshi barya ibiryo byoroshye kandi byuzuye intungamubiri, kandi byinshi bitegurirwa mu rugo. Bimwe mu biryo by'ingenzi muri Lesotho harimo ibyo bita papa cyangwa papa le moroho. Papa ni ifu y'ibigori itekwa igakomera nk'ubugari, naho moroho ni imboga nk'inyama, ishu cyangwa dodo. Ibi biribwa hamwe nk'uko mu Rwanda barya ubugari cyangwa kawunga. Ibindi ni ibyo bita corn on the hub. Corn on the hub ni ibigori byokeje cyangwa bitogosheje. Ibindi biryo biribwa muri iki gihugu cyane ni ibiryo bita magwinya. Magwinya ni nk'amandazi. Ibindi biryo ni nyeko. Nyeko ni inyama z'ihene cyangwa se z'intama zikaranze cyangwa zitogosheje. Amafaranga akoreshwa muri iki gihugu bayita amaroti. Iroti rimwe rivunja amafaranga 80 y'amanyarwanda. Indimi zikoreshwa cyane muri iki gihugu ni Igisesotho ndetse n'Icyongereza. Mwakoze cyane ababashe kudukurikira. Ufite igitekerezo watwandikira muri comment.